A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie Pokemony chyci Raimund, Kaj najlepiej łowić ryby i co ma Stefan na życi. Zapraszam. Mogę tutaj Raimund i dzisiaj cisnemy do mojego fatra, żeby Piero mi powiedział, o co chodzi w ogóle, Kaj jest Sztrom i czemu zdech nie wiedział, że tu jest mój unkel. Chodziło o przypomnienie naszego składu, to mamy Ptoka Sroka i Chipfoyera, ale się chycimy jeszcze jakiegoś Pokemona, którego pewnie żeście dali w komentarzach, więc cisnemy. O nie, to jest ta baba, ty. Hej Raimund, Pokemonowie zainstalowali ci funkcję Pokefonu. Ty sama, że się fonem. Słuchaj, pójdź się zarejestrujemy, to będziemy zawsze we Sztromie. Była Sztromem, to ja cię mogę popieścić. Ja cię nika nie wpisuję, te. No pieru na te! Jocha, jak ci nie pozwolił. Jocha, ty mnie nie wnerwiej, bo ja cię zaraz zarejestruję w komendzie powiatowej policji, wiesz? A Izak się minęła z Brinejem, wiesz? Ci do swojej chaty, a ten ptok miał jakieś graty. Jak tam twój Pokédex z Raimund? Ani mi nie gody, nie ma tak się 3 dni, nawet nie ma co tam kukać. Teraz goda Pokédex. Jest, bo mój wygląda coraz lepiej. Jak to twój wygląda? A, Pokédex, ja, to jest dobrze, to dobrze. To co, może się będziemy prać, co? Ja, dowej. Dopiero jesteś trenerem, Raimund. Ja, ty zaraz zostaniesz gościem na psach. Trener Dora chce się ciuleć. Dziocha, wiesz, że do miasta z takim smogiem to nie masz co włazić, nie? Obie to hajcą chciała zrobić. Dziocha, ja nawet nie chcę wiedzieć, kaj ty wcipujesz węgiel do tego żółwia. O ty pierunie, Teo niedobry. O, i nie ma żółwia. Pieruna muszę chycić jakiegoś Pokemona, bo lekko nie je. A nasz szef jest dobry. A przy okazji ten Brinej, kiedyś cenionym piratem. Bez Augena ze kryką? Nie, on pływa po bajorze, wiesz? Powiem ci, jak za ich nim zgodą, to on też pływa po innych substancjach. Dobra, dziocha, ja idę stąd. Pieruna, uciekam od niej. Ale ta Ptoka Sroka to by trzeba było jednak potrenować. Dobra, cisnymy kaj dalej. Tutaj może chyca jakiegoś Pokemona. Nie, tego nie. O, skrzydło atak, co to jest do pieruna? Dobra, zadziobanie, nie będzie z nikogo dziobą. Nie, tego tym bardziej nie wezna. O, Maril. Bierzemy ta mysza. Najwyżej potem wyciepniemy. Ja i mysza. Widzisz, wodną mysza. Dobra, idziemy do Fatra Zaro. Jo, tego pieruna nie chytamy. Haj, jest tu coś ciekawego do chycenia. To już mamy. O, jest zygzagon, bierzemy go. Co za grzyb? Ja i mamy Zigazona. Nazwiemy go Zigazon. I elegancko mamy skład. Idziemy do Fatra. Ty pierunie. Znaczy Fater. Ja słyszałem, żeś pokonał ta Frela z Rasbord. Ale może jeszcze więcej trenerów do pokonania. Ty Fater, ale ja przyszedłem po co innego. Po pierwsze pieruna jakieś frajery do ciebie do nas piszą. Po drugie, godaj mi co się dzieje ze Sztromem w Deptford. A po trzecie, wiem kto ma klucze do twojej łajby. Słuchaj, ja też już to wiem. I powiedziałem, że będę to wynajmował jakimś pierunem, co chcę tam płynąć. Za niewielką opłatą. Nie, to elegancko. Musisz iść do Deptford, bo tam jest lider sali Bravely. Jaki Bravely? Nie wiem, czy to jego imię, czy tak na niego hałoki wołają. Ale co z tym Sztromem? No unkel ci powie. A kiedy ten mój unkel? No nie w tym Deptford. Tylko się nam kitara po jaskiniach, bo to niby jego wina. A skąd ty wiesz, że on nie się w kitro w jaskiniach? Bo tak użytkownik Mr. Stronger 91 powiedział w komentarzach i zgód. I ma on pierwszy punkt w tej grze. Tej jakiej grze? Co ty fandzolisz? Ta kolejny co mi go do jakiejś grze. Godaj o co łazi. Nic, jedź tam, unkel ci wszystko powie. Dopiero na wszyscy tu mają je kaśte. No są wymarzone moje zomerferie. To jest chata Woliego, ja? Siemano, wiecie kaje Woli? Na pewno nie u was, hehe. O, ty Raimund, ja? Wiecie, że się przed chwilą pobawił z Wolim. Teraz się z nim nie bawił, te. Ja tu unkla szukam, a nie jakiegoś Woliego. Ja on jest taki fest chorowity, wiesz? Ale co mnie to obchodzi, że on jest chorowity? Ja go dam o czym innym, te. Wiesz co, ja go dam moich krewnych, żeby tam ich pozarażał. Ale co mnie to obchodzi, powiedz mi to. Tam jest luft bardziej czysty niż na hołdach w Zakopanym. Tylko, że tu nie trzeba płacić za to. Dziocha, twój chłop wziął jakieś leki? Oli był bardzo szczęśliwy, jak chycił Pokemona. Ostatnio był tak szczęśliwy, jak chycił rzeżączka. Co? Nie, ja stąd pitom te. Czekaj, to oni go wysłali, żeby zarażał? O co chodzi? Te Kajozech je. Co to mówi? Dobra, idziemy do tego Britneya.
Z kim się mój fater zadaje? Te weźcie mi powiedzcie. Patrzcie co on robi te. To są gorące zice bez ziców te, tylko tam jeden zic. No chyć tego ptoka, te. Patrz. Czekaj, Piko. Ty tu się Pepko wymawiał. Ty, Raymond, uratował żeś moja pikawa. Wiele ci zawdzięczą. Chcesz popłynąć? Ja, ale łajbum. Słuchaj, ale ja wynajmuję tę łajba, ale tak kukum na ciebie, to dla ciebie będzie rabacik plus 20%. Może być? Opie, możesz mi dać nawet plus 100 i tak fater będzie za to płacił. Spokojnie, ma problemu. To cisnemy. Pieruna, hopie, nie kryć tak, pieruna, zaraz się zdrygą, nie, już nie będę pływał. Weź łosto, pieruna, co tak szybko? Stój! Ej, ktoś dzwoni. Siema, Raymond. Każe się. To pływam ze starym hopem i mewą. Tego nie głośniej, bo tu fez wieje. Te co? Jak wciągasz białomewa, co? Nie, z białą mywą leca. Obie nie tak cię wychowaliśmy z muter. Fater, Józek jest na łodzi. Co? Dobrze ci się powodzi, ja? To się trzymaj. Stary Rajmunda jest zarejestrowany. O, pieruna, nie, proszę cię, nie, hopie, już nie skręcaj, nie mogę. Łostow mnie, co się dzieje? Ahoj! Ja bych powiedział to samo o tej podróży, ale bych o na inną literę zamienił. Dobra, idę. O kurde, te jest na plaży. Te muszę bosować i te szczywiki. Te kaj są lacie. Nie powtórzę tej piosenki. Słuchaj, jak ci Pokémon zemdleje, to dalej tymi zwłokami możesz ciąć drzewa, wiesz? Ja, to jest to, po co ja te Pokemony mam, wiesz? No dobra, to idemy, CKK i to tu je. Ej, jak mam się i teraz wysroć? A co jak mnie srako i wędka chęci naroz? To co mam pociągnąć? Ryba gnet, chce się ciuleć. Pieruna, co to jest za szpetne? Ja chłopie, nie wiem, jak sobie to obrócić, to może do tego nasroć. Te, co mnie to obchodzi? Po co ty mi takie pierdeły opowiadasz? Ty, co to je? Wskazówka, ja? Porada dla chytających Pokemonów. Jak chcesz wędka, wciśnij przycisk, jeśli coś złapie. Nie no, rewelacja, powiem wam. Ty wolisz łowić ryby w morzu czy w strumieniu? Ja łowić w strumieniu szczyn, jak na ciebie patrzę. To by pasjonująca walka na to rybo. Ty, łowienie ryby jest świetne w strumieniu. Nie, chłopie, nie pokazuj mi żadnego strumienia. Jak nie masz przeciwko, jeszcze się spotkamy. Ty, rybak, ja nie chcę twojego telefonu, nie dzwoń do mnie, kurde, potem ja nie będę miał te... Pieruna, co tu się dzieje, te... Jakiś rutynoskorbin trzeba wziąć. Chyba tu jest ta jaskinia, ja? Ty, słuchaj, tam dalej jest ciemno jak w życiu i u Krysi. Ten hop, który tu przeszedł, się nazywał Stefan chyba. Ja skąd wiesz, że się nazywał Stefan? Mogło coś do siebie, Stefan zawrzyj się. Ale miał ten błysk wokół, wiesz? Nie wiem skąd miał taszyn lampa albo świczka, bo to jest motto górali, pomagać innym w potrzebie. Ja, to jest fajne motto, tylko jakby niektórzy z tego używali. I co to jest za ulano klucha? Kamul! O nie, luftmysza! O, abra, chytamy go. To wy chycie. Ty grzybie. Rzeczywiście, ciemno jak w życiu, te kaje mam taszyn lampa. Żaden nie może mieć taszyn lampy ze sobą, ja? No to idziemy po ćmoku, trudno. Ty, co to jest za srebrna biedrona? To Aaron! Ty, to jest brat Mojżesza! Taże się zmienił? A tu, kurde, te zjeżdżalnia, o co chodzi? Ajojda, te nic nie widzę, o, tutaj. Tutaj jest ciemno. To jest jaskinia granitu, ja? A je granit, te. Nic nie widzę, ja się nawet tak nie odbijam po fajerach. O, tu też są schody. Mam wieczny kamol, ja? O, tu jakoś te. O, pieruna. Te, słyszysz mnie? Te, hopie. Ale mnie no nie widzi, tak jest, wej. Te, unkel Stefan. Ja, Józek jest Stefan. Bez mnie interesują rzadkie kamole, szczególnie te nerkowe. Hop, jakbyś nie żartyla piw, to byś je miał. Masz list do mnie, ja? Nie mam żadnego listu, co ty fanzolisz. Dziękuję ci bardzo. Dom ci w nagrodę tijem. Zawiera mój ulubiony ruch. Jaki ruch, hopie, to jest ciemno jak w życiu, to nic się nie do. Osala też jest fest ciemno. Ktoś zawinął generator. Łaża za nim, ale uciekł mi pierun. Ale generator to jest ganz egal. Ja osobno jeszcze klucze do tego generatora. Ja, jeszcze powiem, że jest 7 kul do zebrania, hopie. Podobno ktoś go wziął i do następnego miasta wywiózł. Spróbuj powonieć co, kaj i gdzie je, wiesz? No dobra, jak chcesz, to pójdę. Wiesz, skoro żeśmy się już poznali, to pójdź na jednego. Steven jest zarejestrowany jako anonimowy alkoholik. Ty właśnie, ja tak mam do ciebie pytanie. Czemu ty masz zubata na życiu, co? Co? Nie, nic. Lecę szukać tego sztromu, wiesz? Te, jak to sztromu? Te, kurde, kajo, nie. Jeruna znowu pioch, mumlinów w szczewikach, cały te. Weź to potem umyj, te.
Dobra, chłopcy i frele, to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. Tradycyjnie dajcie szlapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem z odpowiedzią. Kaj są klucze od generatora w następnym mieście. Zapraszam do zgadywania, bo osoba z największą ilością punktów dostanie gyszynk, więc warto brać udział w konkursach. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia.